Ilmu aku, ilmu Allah, ilmu Tuhan sandirinyo. Dek karano ilmu Allah, mako tahu aku. Kalau ilmu pulang kapado Allah, alah bodoh diri aku. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan, bukan mamilang tando dek pandai, mamilang untuak diamalkan. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek gadiangnyo, manusia banyak tadorong dek ebat, santiang, kayo, rancak, sarato pandainyo. Kok tajadi nan bakian? Kalau kito mangaji daripado alif, mambilang daripado aso, sajak sabulan aia, duo bulan darah, tigo bulan limbago, ampek bulan mangko barnyawo. Setelah ditiupkan nyawo bayi di dalam kanduangan, di situ kito batimbang janji dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahinggo sampai 9 bulan, ado nan kurang, ado nan balabiah. Kito diizinkan Allah untuak lahia ka muko bumi ko. Dari situ sampai kini, indak lapeh daripado nikmat dan rahmat Allah. Iyo tu. Jadi, baa, sapanjang nikmat nan dibari Allah tadi, pacik arek ganggam taguah, tagak indak bapaliang, duduak indak bakisa, untuak basyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Kemudian, salawat besertakan salam tidak lupa kita hadiahkan kepada Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, ibu bapak, "Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya." Orang yang pelit adalah, kata Nabi, apabila disebut namaku di sisinya, mereka tidak mau berselawat kepadaku. Mako, ikolah urang nan sampilik kariang, ibu bapak. Jadi, kalau berselawat kito basamo-samo dulu baanyo. Iyo lai amuah awak mairiangan. Bato 10 urang nan malaiannyo. Salabiah e baa. Baa dunsanak ambo, lai amuah awak basalawat samo-samo? Ha, tu. Ma nan dapek tolong iriangan. Ma nan indak dapek, ngarik-ngarikan se muncuang, kan takah-takah dapek lo modenyo tu. Yang ndak buliah anok je. Iyo tu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah. Bulek mungkonyo Nabi kito, umpamo bulan sadang panuah, samalam lahia Nabi kito, bunyi tasabiah bakcando guruah. Samalam lahia Nabi kito, bunyi tasabiah bakcando guruah. Salatullah, salamullah, ala Taha. Ala Yasin. Bulek mungkonyo Nabi kito, sangaiklah bulek bacahayo. Samalam lahia Nabi kito, berhalo-berhalo ancua sadonyo. Samalam lahia Nabi kito, seluruh alam ingin mangasuahnyo. Salatullah, ala Toha. Salatullah ala Yasin. Lai lasuah bunyinyo. Baik, ibu-ibu, lai lasuah. Malasuah pado Misra Molai. Lain-lain lasuah kecek tu. Alun jo kalah awak dari Misra Molai lai deh. Jadi, ibu bapak, seandainyo kito banyak berselawat kepada Nabi, kito akan mendapatkan kemuliaan yang besar. Kenapa bulan Rabiul Awal termasuk salah satu bulan yang mulia? Karena di bulan ini Nabi besar mulia, Nabi Muhammad dilahirkan di bulan ini. Maka dari itulah bulan Rabiul Awal termasuk salah satu bulan yang mulia. Betul? Jadi, siapa yang disandarkan dengan Nabi Muhammad pasti akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan berselawat kepada Nabi, jangankan sering menyebut nama Nabi Muhammad, menyebut silsilah Nabi saja, Allah berikan kita anak-anak, cucu-cucu yang soleh. Siapa silsilah Nabi Muhammad? Inilah beliau Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Di dalam kitab Sirah Nabawiyah, silsilah Nabi Muhammad sampai terpelihara sampai kepada Nabi Adam. Siapa yang sering mengamalkan silsilah Nabi, akan Allah berikan anak-anak, cucu-cucu yang soleh. Betul? Lai dapek dek ibu-ibu tu. Ah, awak tanyoan ka guru awak, baco pagi, baco patang. Sabalunnyo ambo batanyo ka ibu bapak siko lo. Awak di siko kan lai ngarati bahaso Minang, yo nak? Ah, iyo. Ustaz-ustaz yang diundang kamari, yo, ustaz-ustaz di Minang banyak, yo nak? Apalagi ustaz-ustaz Pariaman, yo. Ah, iyolah. Jadi, pabanyak kito menyebut nama Nabi Muhammad, kito akan mendapat kemuliaan. Ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah. Pertama dan utama, kita hormati panitia, dihormati pengurus masjid, dihormati kapado wali nagari, dihormati wali jorong, siko ado jorong. Dihormati khusus bil khusus kapado alim ulama. Duduak nan bacamin kitab, tagak basandi jo agamo. Tahu di halal sarato haram, sah sarato bata. Pandai badalia jo bahadis, pandai matan jo ma'ana. Kok nahu usah dietong, kok saraf usah dibilang, ilmu pekah mayie sakali. Umpamo suluah bendang dalam nagari, palito nyalo dalam kampuang, cahayo bak matoari, tarang alam kasamonyo. Dihormati angku-angku niniak mamak, nan gadang basa batuah, bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito. Dihormati bapak-bapak, ibu-ibu, bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, kok auih ka tampek mintak minum, kok litak ka tampek mintak makan. Dihormati para-para pemuda, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah, parik paga dalam kampuang, palawan onjak urang dalam nagari. Dihormati para-para pemudi, sunting negara. Kalau dalam Minangkabau, ibu bapak, disabuik iramo-ramo Minangkabau. Awak rancak bulu baminyak baliak balah. Bakutiko mangkonyo nampak, basamo mangko kalua. Apabila ada perihal keagamaan dalam suatu negeri, baru nampak nak gadih Minangkabau babondong kalua rumahnyo. Apabila ado perihal adat dalam suatu kampuang, baru nampak nak gadih Minangkabau basamo-samo kalua rumah. Takah tu dulu. Kini lai takah tu jo, Pak. Ah, lain jalan apa nak? Capek salasai urusan, ha? Dihormati seluruh kito kaum muslimin wal muslimat. Talabiah dahulu, ambo manyusun jari sapuluah, manakuakan kapalo nan satu, maacuang ka lutuik nan duo, minta maoh kapado ibu bapak. Dalam ambo manyampaikan beko dek banyak ragu tibo, dek lamo lupo datang, manusia basipaik kilaf-kilafan. Lunak kecek ambo, kareh tibo di ibu bapak. Lain lubuak, lain ikannyo, Pak, lain padang, lain hilalang. Singkokkan pintu, kanakkan janjang, bari maaf ambo talabiah dahulu. Baa dek kito nan basamo lai ka babari maaf ambo ko? Alhamdulillah, kalau maaf alah dibari, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, sabanyak apo ilmu nan Allah titipkan ka diri ambo malam kini, itulah nan ka dapek ibu bapak danganyo. Ilmu aku, ilmu Allah, ilmu Tuhan sandirinyo. Dek karano ilmu Allah, mako tahu aku. Kalau ilmu pulang kapado Allah, alah bodoh diri aku. Yo, ibu bapak? Yo tu. Jadi, ibu bapak, kalau mangaji jo ambo, santai jo nyo, ibu bapak. Kok ma nan ka minum, minumlah. Dak baa ge dah. Ma nan ka makan, makanlah. Ma nan ka manyanda, manyandalah. Ma nan ka maunjua, maunjualah. Dak baa ge dah. Ma nan ka makuak, makuaklah, dak baa ge dah. Dak berang ge ambo dah. Ma nan ka lalok, laloklah, dak baa ge dah ambo dah. Ma nan ka pulang, bekolah. Dari Padang Panjang bakajan kamari tibo siko pulang, ya. Ayolah, sangaik ko pulang samualah, Pak, ko. Yalah, jadi baa yo sipakaik awak ka dikajian lai? Ka dikajian baa? Biaso nan ka dikajian ko urang mati nyo, Pak. Ka mandanga kaji, ya. Iyolah, ibu bapak, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanak nasi uwok lado, tunggu nak nyo masak. Danga kaji rangkuah ka dado, supayo nak barubah sipaik awak. Danga kaji rangkuah ka dado, supayo nak tahu sia akikaik diri awak. Kita berbicara tentang Maulid Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, ibu bapak, kita kuatkan pondasi kita dengan terusnya kita tiap tahun memperingati kelahiran Nabi Muhammad, dengan terusnya kita tiap tahun untuk memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Walaupun ada sebagian daripada kita, teman sebelah kita, mengatakan Isra Mi'raj bid'ah, mengatakan Maulid bid'ah, mengatakan tahlilan bid'ah, mengatakan Yasin bid'ah, tetapi kita tetap dengan amalan kita, tidak goyah kita sebagaimana amalan yang telah diturunkan daripada guru-guru kita. Kini banyak urang, ibu bapak, bid'ah sadoalah je. Apo bid'ah kongko? Sesuatu yang tidak ada di zaman Nabi, itu bid'ah. Beliau mengeluarkan dalil, "Kullu bid'ah dolalah, kullu dolalah finnar." Tiok-tiok nan bid'ah sasek, tiok-tiok nan sasek masuak narako, katonyo. Jadi awak-awak nan takah iko ko, ibu bapak, nyo katoan masuak narako sadoalah ko. WE je nan masuak sarugo surang. Kecek nyo anduang nan punyo sarugo tu. Di siko beliau tidak mengaji usul fikih. Tidak mengaji usul fikih. Apa itu bid'ah? Beberapa macam bid'ah. Bukan setiap yang tidak ada di zaman Nabi kita perbuat sekarang ini, maka kita akan berdosa. Tidak. Kok tiok nan dak ado di zaman Nabi, awak karajoan kini badoso awak, berarti ceramah pakai mik ko badoso lo ko, Bapak? Ado mik ko zaman Nabi ko? Dak. Tu badoso urang nan pakai mik. Di awak, ibu bapak, kok sobok urang nan mangecek-ngecek takah tu di ateh oto tu, awak sipakan nyo kalua oto. Baa tu takah tu, cari unto be lah, coba. Zaman Nabi ndak ado oto ko doh. Jadi, ado bid'ah hasanah dan bid'ah dolalah. Walaupun Nabi Muhammad masa dahulunya sampai kepada sahabat-sahabat tidak membuat acara seperti ini, tidak berbuat acara berkumpul membacakan kisah-kisah Nabi, tidak membuat acara berkumpul membacakan salawat-salawat atau syair-syair kepada Nabi Muhammad. Kenapa? Kalau zaman Nabi dulu sampai ka sahabat, itu tu urang dakek jo Nabi. Jadi urang jaleh dinyo siapo Nabi Muhammad. Kini setelah Nabi Muhammad meninggal dunia, sampai zaman kini, ibu bapak, banyak urang dak jaleh siapo nan Nabi Muhammad. Baa perjuangan-perjuangan Nabi Muhammad. Maka dengan acara seperti ini, itulah yang diingatkan kembali. Sebagaimana yang disebut oleh bapak kita tadi itu, adalah niatnya lah menuntut ilmu. Mengkaji kisah-kisah sejarah Nabi Muhammad. Betul? Betul? Jadi, jan bid'ah-bid'ah tu masuk ka dalam awak, paham awak ndak? Kalau satiok nan ndak ado di zaman Nabi, nan ado di zaman Nabi sajo, buek zaman kini, payah awak iduik. Iyo ndak? Maka dari itulah ulama mengatakan bid'ah tu ado dua, bid'ah hasanah dan bid'ah dolalah. Walaupun Nabi ndak ado mengadakan acara seperti ini, tetapi isinya di dalam semuanya diperintah oleh Nabi Muhammad. Cubo kito pikia, ibu bapak, dalam acara Nabi Muhammad, acara maulidan. Di dalam acara itu tu ado terjalin silaturahim, betul? Sobok ipa, bisan, mintuo, jo minantu, kawan, sudaro. Sobok di waktu itu, makin arek silaturahim, mempererat silaturahim, disuruah oleh Allah jo Nabi atau indak? Disuruah. Di dalam acara Maulid Nabi, ado di dalamnya, ibu bapak, bersedekah. Basadakah ko disuruah atau indak? Disuruah oleh Allah dan Nabi. Dalam acara Maulid itu, ada salawatan di dalamnya. Basalawat ko disuruah dek Allah jo Nabi atau indak? Disuruah. Seluruh acara Maulid dalam bagaimanapun halnya, itu tu disuruah dek Nabi, isinyo di dalam sadoalahnyo. Jadi di awak jan bid'ah sadoalahnyo. Ya nak? Lah tagok tagak awak tu? Alah tagok tagak. Ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah. Kalau kito kaji, ibu bapak, sebelumnya, alun barabalun, sabalun jatuahnyo atau zahirnyo Muhammad Zahir kini. Muhammad itu ada Muhammad anak Abdullah atau Muhammad Rasul, ada Muhammad di diri, dan ada Nur Muhammad. Muhammad Rasul atau itu anak Abdullah, itu Muhammad Zahir. Sebelum adanya Muhammad Zahir, itu sudah ada Muhammad. Ikolah kaji disabuik dek urang tuo-tuo, ibu bapak, kaji alun basarugo, alun banarako, alun ado ibu, alun ado ayah, aras, kursi, Lauh Mahfuz, alun ado sadoalahnyo. Sehingga Allah berkata dalam hadis qudsinya, "Kuntu kanzan mukhfiyan." Ada aku ini perbendaharaan yang tersembunyi, kata Allah. Itu lo ndo sadoalah hal itu doh. Hanyo zat Allah semata-mata. Aku pengen dikenal, kata Allah. Aku pengen dikenal. Di situlah mangko ado kajinyo gai, ibu bapak, sabalun Tuhan banamo Allah, siapo namo Allah? Siapo namo Tuhan sabalun inyo banamo Allah? Apo sabab banamo Allah? Di sinanlah tumbuah kaji dek urang nan tuo-tuo tu. Sehinggo berdompak dua sifat, sifat jalal dan sifat jamal, sehinggo terjadilah alam iko, ibu bapak. Dari nur zat Allah, maka diciptakan Nur Muhammad. Dari Nur Muhammad sampai turun, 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 manjadi banyak ko jadinyo. Di situlah mangko zahirnyo Muhammad, Muhammad anak Abdullah itu. Itulah menjadi tauladan kita, menjadi ikutan kita, yang beliau pun diamanahkan oleh Allah untuk membawa amanat, yaitu agama Islam. Betul? Betul? Tu mangkonyo, ibu bapak, katiko Nabi Adam alaihissalam tacampak dari sorga ka muko bumi ko, ibu bapak, ndak do Adam patah-patah caia gitu. Kenapa? Karena menyelamatkan Nur Muhammad. Katiko Nabi Ibrahim alaihissalam dibakar oleh Raja Namrud, diselamatkan oleh Allah karano apo? Karano Nur Muhammad. Nan ka manjadi Muhammad zahir ko, Pak, ado di sulbi Ibrahim tu. Sehinggo katiko Ibrahim dibakar, Allah katakan kepada api, "Ya naru bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, dinginlah engkau dan selamatkan Ibrahim. Sabananyo, ibu bapak, Allah menyelamatkan Nur Muhammad, manjago Nur Muhammad yang ado di Ibrahim. Sampai kapado ayahnyo Abdullah. Ibu, Bu, oi. Dalam sejarah, sebelum Abdullah menikah dengan Aminah, itu tu, ibu-ibu, seluruh perempuan-perempuan kota Mekah, semuanya pengen nikah atau kawin dengan Abdullah. Sadolah padusi di Makkah tu, Bu, pengen manikah jo Abdullah waktu Abdullah ko bujang. Kiro-kiro gagahnyo tu, ado. Rancak atau indak? Ganteng atau indak? Sadolah padusi pengen kawin jo nyo. Ganteng Abdullah tu, ibu bapak. Singkat kisah, setelah Abdullah dinikahkan dengan Aminah, mandapek kaba perempuan Makkah wakatu itu, bahwasonyo Abdullah alah dinikahkan. Banyak perempuan Makkah waktu itu yang jatuh pingsan, bahkan ada juga yang mati. Yo gagah nak. Yo tu gagah, ibu bapak. Kenapa Abdullah begitu indah? Begitu indah wajahnya, begitu ganteng wajahnya dilihat oleh kaum Hawa atau perempuan. Ah, di situlah rasionyo, ibu bapak. Karano apo? Adonyo Nur Muhammad, bangkiknyo Nur Muhammad di diri Abdullah. Di siko kito paralu mangkaji, ibu bapak. Siapo yang Nur Muhammad? Siapo yang Muhammad di diri kito? Dan siapo yang Nur Muhammad? Bago ibu-ibu, ka diagiah kaji tu ka apak-apak tu indak? Ba ibu-ibu, iyo diagiah, beko batambah uang umahnyo. Ba, sapakaik diagiah tu indak? Ragunyo bapak. Talok dek awak dong ko, cek nyo. Ah, sebenarnyo nan ka manjadi Muhammad itu, tu nur kan jadi zahirnyo Muhammad itu ado di Abdullah. Sahinggo banyak hari antaro hari indak samulia hari Jumat. Banyak nabi antaro nabi indak samulia Nabi Muhammad. Dak do samulia nabi doh. Siapo nabi yang paling kuat? Nabi Musa. Nabi Muhammad jauh lebih kuat daripada Nabi Musa. Siapa nabi yang paling ganteng? Nabi Yusuf. Nabi Muhammad jauh lebih ganteng daripada Nabi Yusuf. Dalam sejarah, nabi nan paling ganteng sia tau awak? Nabi Yu... Betul? Dek kagantengan Nabi Yusuf ko, ibu bapak, induaknyo Zulaikha pengen akan memperkosa Nabi Yusuf. Saking gagahnyo Nabi Yusuf tu. Sehinggo ibu bapak pas dipacik pungguang tu, cabiaklah bajunyo, singkek kisah, tahu suaminyo, dan Yusuf dipenjarakan. Padahal yang nandak adalah Zulai... Eboh urang kampuang wakatu itu, ibu bapak. Ebo urang, a nan ebonyo bagunjiang urang kampuang waktu itu. Kironyo ibu bapak gunjiang ko dari dulu lah ado juo nyo. A nan agak paniangan ya. Gunjiang ko dari dulu alah ado juo. Ebo urang ibu bapak. Oh, Zulaikha bodoh, Zulaikha hina, terkutuk, banci urang, bangih urang jo ati urang. Akhirnyo Zulaikha tu diimbau ibu-ibu ko ka istana. Diagiah apel ciek, diagiah pisau. Bukaklah apel ko ibu-ibu, berbaris tu, berjajar. Katiko mukak apel tu disuruah Nabi Yusuf dek Zulaikha jalan di tangah tu. Akhirnyo, dek maliek keindahan Nabi Yusuf, yang apel lai disaik juo ko. Dek mancaliak ka ganteng Nabi Yusuf, putuih tangan ndak tahu nyo ibu bapak. Sampai putuih tangan ndak taraso sakik, dek mancaliak keindahan Nabi Yusuf. Lah ilang Nabi Yusuf, baru tapakiak sadolahnyo. Apo kato Zulaikha wakatu itu, ibu bapak? Sampai ati kalian manijak-nijak den. Sakali maliek kalian maliek Yusuf baru. Sampai ndak tahu kalian tangan putuih kanai pisau. Aden dari ketek mancaliak keindahan ruponyo tu. Lai talok di ambo untuak manahan, kato Zulaikha. Tadiam sadolah ibu bapak. Di siko kito mengambil pelajaran. Seandainyo ada saudara-saudara kita, sesama Islam, sesama umat Nabi Muhammad, yang masih tergelincir di dalam kemaksiatan, yang masih hanyut di dalam kemaksiatan, kita tidak boleh untuk menghinakan mereka dengan hati kita. Tugas kita hanya mengingatkan dan mengajak kepada hal kebaikan. Betul? Betul? Nabi Muhammad labiah ganteng daripado Nabi Yusuf. Ibu bapak, Nabi Muhammad itu, beliau, kemuliaan-kemuliaan Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, air ludah Rasulullah, Nabi kita, itu mempunyai kehebatan bisa untuk obat atau untuk pancabuik biso. Air ludah Nabi Muhammad. Baa tu, Ngku? Ketika Nabi Muhammad dikejar oleh kafir Quraisy beserta Abu Bakar As-Siddiq, ketika akan masuk ke dalam goa, kato Abu Bakar, ibu bapak, "Rasul, bia ambo masuak dulu, Rasulullah. Ambo beresan sadolah dulu. Ambo bereskan." Dibarasiahkan dek Abu Bakar. Satiok lubang-lubang ditutuik. Lubang-lubang ditutuik, abih panutuik lubang tu ado lubang ciek. Takuik gokok, ado ula ko baa. Ditutuik dek Abu Bakar dengan kakinyo, ibu bapak. Sudah tu disuruh Rasulullah masuk. Rasulullah lalok, sudah tu digigiklah kaki Abu Bakar oleh ula, dalam riwayat ado mangatakan kalajengking. Dikikik, ndak do Abu Bakar do tu mangatokan aduh atau sakik, ditahan dek Abu Bakar. Nampak dek Rasulullah, "Abu Bakar, baa tu pucek muko engkau, Abu Bakar? Takuik engkau dikaja urang kapia?" "Ndak do takuik doh, Rasulullah." "Baa tu pucek engkau, Abu Bakar? Takuik engkau mati?" "Ndak do doh, Rasulullah. Tapi baa tu balinang aia mato engkau?" Ah, kato Abu Bakar, "Rasul, kaki ambo digigik ula, Rasul. Kaki ambo digigik." "Baa tu ndak engkau katokan," kato Rasulullah. Katiko tu diludahi oleh Rasulullah kaki nan digigik ula tadi. Cuak! Lansuang ibu bapak biso tu tawa. Tacabuik biso ula oleh ludahnya Rasulullah. Kalau ludah awak, ah, kalau ludah awak virus kecek bang, ya. Iko kemuliaan Rasulullah. Jadi, kenapa orang-orang itu mengatakan tidak boleh maulid, tidak boleh Isra Mi'raj? Keceknyo Muhammad itu samo jo awak itu. Nyo manusia, awak manusia lo. Nyo punyo bini, awak punyo bini lo. Nyo makan, awak makan lo. Kecek manga ka disanjuang-sanjuang bana. Oh, perlu kita ketahui, Nabi Muhammad itu memang manusia, tapi beliau itu basar lakal basar. Memang beliau itu manusia, tapi tidak seperti manusia banyak ini. Beda, jauah beda. Ibu, oi, pitih 50 jo pitih 5.000 samo-samo pitih atau indak? Hah? Samo-samo pitih, tapi apo nan mambedakannyo? Ah, nilainyo tu beda. Begitu juga kita, manusia awam, manusia biasa dengan Nabi Muhammad. Yang menjadi banding untuk Nabi Muhammad tu tidak ada. Ndak do bisa dek ibu bapak Nabi Muhammad tu dibandingkan dengan apo pun. Iyo tu. Ibu bapak, ketika Rasulullah dalam riwayat tidur, sahabat sering kali meletakkan mangkok di dekat punggung Rasulullah untuk mengambil air peluh, keringat Rasulullah, dijadikan parfum waktu itu. Aia paluah Nabi manjadi parfum oleh sahabat. Aia paluah awak? Ketika Rasulullah berbekam, ketika Rasulullah berbekam, setelah Rasulullah selesai bekam mengeluarkan darah punggungnya, disuruhlah salah satu sahabatnya untuk membuang ini darah. "Wahai Abdullah bin Zubair, engkau buang ini darah," kata Rasulullah. Ketika Abdullah bin Zubair keluar dari rumah Rasulullah, indak amuah doh Abdullah bin Zubair ko darah Nabi tercecer sembarang. Katiko tu, ibu bapak, diminum darah Rasulullah. Katiko masuk ka dalam, "Alah engkau buang, wahai Abdullah bin Zubair?" "Sudah, Rasulullah." Dilirik oleh Nabi, ado merah di sikonyo. "Benarkah engkau buang itu darah?" "Tidak, Rasulullah. Darahmu aku minum, wahai Rasulullah. Aku tidak sudi darahmu terbuang, tercecer sembarangan." Apa kata Nabi, ibu bapak? "Siapa orang yang darahnya bercampur dengan darahku, maka diharamkan oleh api neraka." Dak talok narako mamanggang dah. Iko bukan karena, ibu bapak, darah Nabi, tetapi karena kecintaan kepada Nabi Muhammad. Jadi acara-acara Nabi Muhammad itu supaya tumbuh cinta kita kepada Nabi. Zaid ibnu Sitinah, Zaid ibnu Sitinah, beliau ketika masuk Islam disiksa oleh kaum kafir untuk meninggalkan Nabi Muhammad. Ketika itu dicongkel matanya Zaid ibnu Sitinah. "Wahai Zaid, engkau tinggalkan Muhammad." "Tidak." Dicukia mato Zaid ko, ibu bapak. Ilang mato kaduonyo sampai beliau mati. Disiksa oleh kaum kafir untuk disuruh meninggalkan, tidak mengikut Nabi Muhammad. Banyak sahabat-sahabat yang mengkorbankan kehidupannya, mengkorbankan tangannya, mengkorbankan matanya, bahkan mengkorbankan nyawanya untuk membela Nabi Muhammad. Telah banyak kecintaan Nabi Muhammad kepada kita, ibu bapak. Maka dari itu, akhir zaman ini, syiarkan agama, syiarkan nuansa-nuansa keislaman, nuansa-nuansa agama. Acara tablikan, atau yasinan, atau Isra Mi'raj, pokoknya ada nuansa keagamaan. Itu adalah syiar kita. Dakwah bukan tugas buya saja. Dakwah bukan tugas ustadz saja. Dakwah itu tugas kita seluruh umat Nabi Muhammad. Seandainya kita tidak bisa dakwah bikaul, dengan mengajak orang, dengan menasihati orang, dakwah kita dengan sikap kita. Ado acara di musajik, datang awak. Ado acara di surau, tibo awak acara Nabi Muhammad, acara-acara kebesaran Islam. Itu awak lah dakwah namonyo, ibu bapak. Dakwah dengan sikap kita. "In tansurullah yansurkum." Siapa yang menolong agama Allah, Allah pasti akan menolongnya. Sudah itu, ibu bapak, singkek kisah, lahirlah Nabi Muhammad. Lahir Nabi Muhammad, ibu bapak, sebelum Nabi lahir, Abdullah memang hidup di zaman jahiliyah, tapi tidak hanyut dengan pergaulan mabuk atau judinyo, atau narkobanya, tidak hanyut, walaupun hidup di dalam zaman kejahiliahan. Setelah itu Aminah, maso gadihnyo terjago sifatnyo. Jadi, ko bagi kito ibu bapak, kalau pengen anak yang baik, jago sikap dan akhlak kito dari bujang atau gadih tu. Ndak do Aminah tu dulu do kalua-kalua malam. Ndak do Aminah tu dulu do pagi pai, pagi pulang malam. Ndak do Aminah tu dulu do ilia mudiak jo onda gonceng-gonceng, tigo-tigoan, cabe-cabean, ndak do tu dah. Aminah kini ba? Aminah kini ndak do ilia mudiak jo onda. Kadang lah malam jam 1, jam 2 nampak jo Aminah tapi jalan tu. Tu Aminah kini dah. Ko ibu bapak, singgo ba, nikah Abdullah dengan Aminah, katiko manganduang ibu bapak, Abdullah pai mangaleh ayah Nabi. 6 bulan Nabi dalam kanduangan baliau. Ayah baliau maningga katiko pai mangaleh ka rantau urang. Dak pulang ayah Nabi tu. Aminah rusuah. Ibo ti Aminah, kama lah suami dak pulang-pulang. Apo lan ka jadi, li ndak sakik baliau di jalan, li ndak maningga baliau di jalan. Rusuah Aminah. Awak katiko ndak pulang suami wak, Bu, lai rusuah ati wak. Hei. Lai rusuah ati awak. An awak rusuahan, rusuah inyo sakik atau jatuah di jalan atau rusuah ka rumah urang sabalah lo ndak? Ko kama lai ndak pulang malam ni, ndak salah rumah lai ko. Aminah takah ati, Bu, rusuah atinyo. Karano Aminah manganduang ibu bapak, dihibur dek Nabi. Bulan partamo turun Nabi Adam, kapado Aminah urang bapaham, janganlah engkau bahati dandam, engkau manganduang mangkuto alam. Bulan kaduo turun Nabi Nuh, kapado Aminah urang tawajuah, janganlah engkau bahati rusuah, engkau manganduang rasul yang taguah. Ini pelajaran. Sampai kito manganduang ibu-ibu, itu sikap kito untuk mendidik anak sudah kito ajarkan. Katiko manganduang tu jan sampilik kariang. Katiko manganduang tu, ibu, jan bacakak bagarumeh ya karajo. Iyo tu? Betul? Bako kali ado rencana ka nganduang ciek lai ko? Atau nan tuo-tuo sasado lah, ndak nak? Ah, tu. Itulah ibu bapak caro mendidik generasi tu. Lah lahia anak dari ketek pun dididik dengan sikap dan akhlak kito. Mangendong anak atau manyusukan anak tu, Bu, bersalawat awak. Berselawat, disusukan anak, berselawat. Selawat, sallallahu ala Muhammad. Lambuik ati anak dinyo, Pak. Lambuik ati anak mah, Bu, kalau dengan salawat tu. Pi kini, bah, disuruah anak ko makan, namuahnyo berang ka awak. Makan disuruah, berang ka awak. Jankan sumbayang lai, makan je disuruah, amuah je mancapak lai. Dia ati kareh. Jadi dari ketek tu cubo siram ati anak tu dengan salawat. Dari manyusukannyo, salawat awak ndak ado. Ko kadang manyusuan anak bagunjiang, eh. Manyusuan anak, ni tadanga dek kau, laki si anu tu lari dek kau. Tu anak tu mancingangak je, ah, kecek amak ni. Lai. Dari situ kito mendidik anak kito. Bia tu mengendong-endong anak berselawat. Salawat awak, Allahumma salli ala, lambuik ati anak ibu bapak, yakin lah awak. Pi kadang manggendong anaknyo ado-ado je lagu e. Dasar kau keong racun. Anak kecek keong gai. Baa ndak ka kasek ati anak? Ah, dari situ kito dididik untuk generasi ke generasi. Sehingga bah, lahirlah Nabi Muhammad yang indah rupanya, ganteng wajahnya, indah akhlaknya, yaitu Muhammad Rasul atau Muhammad anak Abdullah. Betul? Baik, ibu bapak lah latiah? Alun lai. Biaso sampai jam bara urang ngaji siko? Oh, mulai tadi jam 9. Sampai bara biasonyo? Lai talok di ibu bapak sampai jam 1? Di ambo ndak talok. Lamo, Bapak. Jadi itu. Nabi Muhammad sangat cinta kepada kita umatnya. Nabi Muhammad, ibu bapak, sangat sayang kepada kita umatnya. Lebih sayang Nabi Muhammad kepada umatnya daripada anak dan istrinya. Lebih sayang Nabi Muhammad kepada kita umatnya daripada seluruh harta dan jabatannya. Sayang Nabi ka awak. Ibu bapak, pernah Nabi kito, Bu, dakwah di Mekah, Rasulullah dakwah. Nabi mengajak orang beriman kepada Allah. Nabi dibawa anaknyo tu, Bu. Dibawa anaknyo berdakwah di Makkah. Katiko berdakwah itu, ada orang di belakang melemparkan batu besar, sehinggo kanai muko Nabi. Taperek Nabi ka lakang, Pak. Tagak Nabi baliak. Dilampoknyo kaniang tadi tu, supayo darah tadi ndak jatuah dan mengalir. Ah, kecek anak Rasul, Fatimah, ketek wakatu itu, "Ayah, apokoh ayah takuik dengan darah?" "Dak doh ayah takuik jo darah doh, Nak. Baa tu ayah lampok kaniang ayah?" Apo kato Nabi? "Wahai Fatimah, bukan ayah takut dengan darah. Seandainya darah ayah ini jatuh ke bumi, maka bumi akan mengutuk orang yang melempar ayah tadi. Sedangkan ayah tidak sudi, orang yang melempar ayah tadi akan dikutuk dan dibinasakan oleh bumi." Takah tu sayang Nabi kepada awak. Pernah Rasulullah di pojok gang kota Madinah, ada seorang perempuan tua, buta, beragama Yahudi yang sering mencaci Rasulullah. Dalam mulutnya mengatakan, "Hati-hati kalian dengan Muhammad. Sekarang telah datang Muhammad, pendusta, penghancur, pempecah belah. Hati-hati dengan Muhammad." Itu so kalua di muncuang enek ko nyo, ibu bapak. Nyo buto ko, agamo Yahudi. Taruih duduak di pojok gang kota Madinah. Walaupun itu kalua dari muluiknyo taruih, Nabi taruih tiok ari Rasulullah sampai Nabi wafat, karajo Nabi, Pak, maantaan bubua untuak enek ko. Disuoknyo elok-elok, disuoknyo elok-elok. Tapi dalam Nabi manyuokan, Bu, dalam muncuang amak tu masih mangoceh, "Hati-hati dengan Muhammad, Muhammad perusak pendusta, Muhammad perusak pendusta." Nabi diam je, Pak. Disuokkan dek Nabi elok-elok. Sehinggo tahun baganti tahun, musim baganti musim, Nabi Muhammad meninggal dunia. Nabi Muhammad meninggal dunia. Sia yang manggantian lai? Abu Bakar As-Siddiq. Apo kecek Abu Bakar kapado istri Nabi? "Wahai Aisyah, kiro-kiro a sunnah Nabi yang indak pernah ambo karajoan lai, yang alun ambo karajoan?" Apo kato Aisyah? Rasulullah maso iduiknyo acok maantaan bubua kapado enek-enek, ibu-ibu di pojok gang kota Madinah, yang mano ibu ko buto. Pailah Abu Bakar waktu tu, ibu bapak, maantaan bubua. Nampaklah ibu-ibu tu mangoceh ibu tu taruih. "Hati-hati dengan Muhammad. Muhammad perusak pendusta. Muhammad perusak pendusta. Hati-hati kalian," kato ibu tu. Tarangah dek Abu Bakar, Nabi Muhammad dicaci-caci takah itu. Agak angek ati Abu Bakar dinyo. Tetapi lai disuokan jo amak tu. Disuokan dek amak tu. Sebelum manyuokkan, a kato amak tu, "Oi, kama jo engkau salamo ko? Lah lamo engkau nak manyuokan ambo. Kama se engkau salamo ko? Hati-hati jo Muhammad," katonyo. Apo kato Abu Bakar? Abu Bakar, ibu bapak, mangatokan dengan diam. Dan disuokkannyo enek tadi, taraso dek enek tadi, caro suoknyo beda samo yang dulu disuokkan oleh Nabi Muhammad. "Siapo yang manyuokan ambo? Ko sia ko yang manyuokan ko? Hati-hati yo dengan Muhammad. Apakah engkau orang yang biasa menyuapkanku? Mana orang yang telah biasa menyuapkanku?" Kato nenek itu. "Hati-hati dengan Muhammad, Muhammad perusak pendusta," kato enek itu, ibu bapak. Sudah tu, apo kato Abu Bakar? "Ambo bukan orang yang biasa menyuapkanmu. Orang yang biasa menyuapkanmu telah meninggal minggu kemarin." "Apa? Dia meninggal?" "Iya, dia adalah Muhammad." "Apa? Dia Muhammad? Berarti selama ini aku telah salah. Selama ini aku telah salah. Sipontan enek tadi mangkek tangan, ibu bapak mangucapkan, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah." Satiok ado urang manyabuik namo Nabi, taranga dek enek tu, baliau manangih taruih tu. Sampai baliau mati takah itu. Takah tu sayang Nabi kapado kito umatnyo. Takah tu cinta Nabi kapado kito umatnyo, ibu bapak. Jadi, baa sayang awak kapado Nabi lai? Pernah juo, ibu bapak, Nabi Muhammad, Nabi ko ndak pernah supayo mandoakan umatnyo binaso doh. Umatnyo binaso, "Ya Allah, umat ambo ko lah takutuak bana Tuhan. Binasokan je lah, ndak ado gunonyo iduik tu doh." Ndak ado pernah Nabi takah tu doh. Kecuali Nabi Nuh pernah badoa takah tu, Pak. "Ya Allah, umatku telah banyak yang durhaka, maka datangkanlah azab Engkau," kato Nabi Nuh minta kapado Tuhan. Sehinggo didatangkan dek Allah banjir, iyo ndak? Betul? Takah tu Nabi Nuh. Nabi Muhammad tidak pernah mendoakan umatnya celaka. Bu, Bu, ado satu lagi kisahnyo. Nabi pernah katiko pai sumbayang, ibu bapak, diludahkan taruih dek Abu Jahal tu. Cuak. Bisuak pai sumbayang leliak dari rumah nan di ateh tu diludahkan Nabi. Cuak. Tiok pai sumbayang kanai ludah. Tiok pai sumbayang kanai ludah. Setelah itu, ado 3 ari baturuik-turuik, ndak ado kanai ludah lai. Batanyolah Nabi kapado tetangga di situ, "Apak nan biaso maludah nan ambo, ma nyo?" Ah, kato urang ka Muhammad, "Nyo sakik, Muhammad." Dek Abu Jahal, Pak, tahu dinyo baso Nabi Muhammad akan mancaliaknyo. Nyo tahu akhlak Nabi. Iko dipannyo nyo sakik, itu pintunyo. Di siko ko ibu bapak lah nyo buek lubang ko. Nyo buek lubang nyo aleh rancak-rancak. Ah, tujuannyo, beko Nabi mandakek ka inyo, Nabi masuak ka dalam lubang. Kan sangaik jaheknyo tu nah. Alah sakik tu jahek juo ka Nabi tu. Akhirnyo, datanglah Muhammad. "Baa Pak Abu Jahia? Sakik engkau, Pak Abu Jahia?" "Iyo, Mamaik, kamarilah, Mamaik." Jalanlah Nabi ka situ. Pas ditijak ibu bapak, ampia ditijak lubang itu, apo kecek malaikat Jibril? "Muhammad, baliak kanan, Muhammad. Ado lubang di muko." Langsuang so Nabi baliak, Pak. Langsuang Nabi pulang. Pas Nabi pulang jalan ka pintu tu, tanpa disadari oleh Abu Jahal, langsuang dikaja Muhammad tu. "Tunggu dulu, Muhammad." Langsuang dikaja, kironyo we nan masuak lubang. Nyo nan masuak lubang. Akhirnyo baliak Nabi, baliak. Baliak Nabi, baliak, dibentangkannyo sorbannyo. "Wahai Pak Abu Jahal, Pak Abu Lahab, paciklah sorban ambo ko ha, ambo tolongan engkau kalua." Takah tu ati Nabi kito ko. Kalau tibo di awak, baa kati tu, Pak? Ah, Pak, kalau tibo di awak, baa kati tu? Langsuang timbun kali, ya nak? Takah tu jahek. Tapi kita punya Nabi, hatinya sangat bersih, sangat mulia. Maka dari itulah, ibu bapak, supayo tumbuah cinto jo sayang awak kapado Nabi, ibu bapak yang dirahmati oleh Allah. Sumbayang awak ndak banyak doh, ibu bapak. Puaso awak ndak banyak doh. Sedekah awak ndak ka talawan dek awak sedekah Nabi samo solat sunat Nabi doh. Awak pengen ndak masuak sarugo dengan Nabi? Ibu bapak, pengen ndak awak masuak sarugo samo sarugo awak dengan Nabi Muhammad? Nabi Muhammad mengasih bocoran melalui hadisnya, "Man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Siapa orang yang sangat mencintaiku, kata Nabi, maka ia akan di sorga bersama aku. Padalam cinto awak kapado junjuangan kito Nabi Muhammad, kapado pangulu kito Nabi Muhammad. Sahabat-sahabat dulu, ibu bapak, modal beliau bersanding dengan Nabi Muhammad itu adalah modal cinta kepada Nabi Muhammad. Perbanyak kita berselawat kepada Nabi, mengiringi jejak-jejak Nabi Muhammad. Setelah cinta, orang yang cinta kepada orang yang dicintainya tentu akan mengikuti perintah orang yang dicintainya. Betul? Betul? Ikuik perintah Nabi. Iyo, Bu. Ha. Lai talok jo lai. Lai talok. Kok lamo na beko, atau kok takantuak awak beko. Mato ko barek bana ngku. Ambo tunjuakan doa lai amuah. Ko ado kawan wak di sampiang nan takantuak, ambo tunjuakan awak doa, basiakan ka inyo. Doanyo pendeknyo, insya Allah langsuang mancingangak matonyo tu. Ko ado kawan nan makuak-kuak di sampiang, bisiakan jo doa ko ka inyo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Langsuang tagak mato tu. Kalau mati den di kau je kan. Ado pesan Rasulullah, ibu bapak. Pertama, dalam firman Allah pun menerangkan, dalam hadis pun banyak menerangkan, yaitu untuk selalu kita mendirikan salat. Saguruah-guruah ari nan kapa di lauik juo, sapayah-payah mancari limo wakatu sahari samalam, dikarajokan juo. Kadang-kadang awak murah je tingga sumbayang awak. Yo, napa? Murah sajo. Padahal tujuan awak itu dicaliak dalam surah Az-Zariyat. "Wa ma khalaqtul jinni wal insan illa liya'buduni." Tidak akan Aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada Aku. Ko kadang maanta anak daro ka rumah marapulai, sumbayang we lo nan tingga. Ko ibu-ibu banyak cok ko teka ko. Pindah ibu-ibu siko tu, ha, yang di Manado tu, ha. Nyo ka maanta anak daro ka rumah marapulai. Ka tampek marapulainyo. Ka diantaan manjalang luhua. Tu zuhur sumbayang lah dulu, Mak, kecek awak. Eh, awak lah babadak-badak, Ngku. Lah babadak buduak nah. Indak doh, Ngku, luntur badak awak, Ngku, maha bali badak mah, Ngku. Lah tingga sumbayang zuhur. Ko banyak tajadi di ibu-ibu. Pas pai baralek. Pulang maanta anak daro ka rumah pulai lah mugarik, tingga lo sumbayang asar awak. Tingga sumbayang awak dek gara-gara maanta anak daro ka rumah marapulai. Anak daro tu kok tingga bana sumbayang, lai ndak baa bana dek nyo doh, lai dapek dek nyo marapulai nan agak gagah nan baru. Ko ibu-ibu sato lo tingga sumbayang awak, lai baganti marapulai awak dek nyo. Ah, indak, akan parah na kanai awak dek nyo tu. Ah, ko ibu bapak. Jadi, saguruah-guruah ari nan kapa di lauik juo. Sapayah-payah mancari, limo wakatu sahari samalam. Islam tidak ado memberatkan. Dak bisa dek awak tagak duduak solat tu. Dak bisa dek awak duduak lalok. Dak bisa awak lalok mereng. Dak bisa dengan isyarat. Ko ado rumah sakik dak, dengan isyarat buek sadar ko. Indak jo bisa jo isyarat doh, Ngku. Ah, disumbayangan awak lai. Itu jadi solat. Itu yang dianukan oleh Nabi. Setelah itu, jauhi makanan-makanan yang haram. Banyak firman Allah menerangkan dan banyak hadis Nabi menerangkan. Jan makan-makan yang haram. Karena itu akan membuat hati kito, diri kito payah untuk bermakrifat kepada Allah. Dari Rumbai ka Pariaman jalan tabantang 3 kilo. Kok lai pandai mancari Tuhan, alun di kakok alah taraso. Salah satu penghalangnyo adalah masih banyak mengkonsumsi yang haram atau tapaku di nan kasa. Iyo tu, Bo. Hei. Iyo tu. Yang haram-haram mutlak, lah tahu awak. Awak banyak, Pak, kanai di sabab. Yang haram-haram kan lah jaleh dek awak, enak. Ado juo ibu-ibu di siko mambuek pangek ula. Hei. Ado buek pangek ula, randang mancik, gulai kapalo baruak, ado buek. Batua ndak buek, tahu haram. Tapi wak banyak kanai kini, Bu, Apak, di sabab. Bu, daun kunyik tahu, Bu? Bu, daun kunyik tahu? Daun kunyik tu pado dasarnyo halal atau haram? Halal. Tapi dek sabab bacilok, Manjadi haram. Ko kadang yo pulang sumbayang nyo patah jo daun kunyik tetangganyo. Tap nyo ka ngulai mah. Ndak ado mintak doh haramnyo. Baa caronyo ko, mintak karilaan dulu. Piak, uni mintak daun kunyik gak duo alai ni. Deh, mi ambiak sajo lah, ndak baa ge doh, baru ambiak. Bara alai ambiak? Ampek alai je. Berarti halal duo, haram duo. Haram duo. Nyo tadi mintak duo, dah ambiak nyo ampek. Ah, ko jaleh akadnyo, Ibu Bapak. Yo tu. Ibu-ibu, di siko ka pasa ka ma namonyo? Pasa namonyo? Pasa apo? Pasa Blok B, contoh. Diagiah dek suami awak, atau di siko bapo, baabang, baajo, bauwan, atau babebeb ka suami ko. Taklah baabang. Diagiah dek abang wak pitih sakali saminggu, mali pakan nasi atau bali samba ka pasa. Sakali saminggu diagiahnyo pitih 300 ribu. Lai cukuik? Ndak cukuik doh, Pak, tambahlah lanjuiknyo ko. Ndak cukuik doh, je. 400 ribu cukuik? Indak jo cukuik doh, Pak, tambahan cak lai. 500 ge, Pak. 500 lai cukuik, Bu? Indak, induak-induak ko ndak ado cukuik, pitih tu, Pak. Lataklah 300, lah pandai-pandai wak ka pakan atau ka pasa, yo nak? Tak diagiah 300. Kironyo ndak ado angin, ndak ado ujan. Diagiah dek suami awak pitih sakali saminggu tu 2 juta taruih. Aniang je nyeh tu anok je. Aniang je nyeh tu batanyoan. Batanyoan santiang, tanyoan tu. Dari ma abang dapek pitih sabanyak ko, Bang? Iduik payah kini, Bang. Pancarian sahari kini, Bang. Kok sawit ndak lo maha-maha na kini doh, Bang. Dari ma abang dapek pitih sabanyak ko? Tolong katoan. Kok dari maliang abang agiah awak pitih ndak? Tolong ambiak je lah dek bang pitih tu. Katoan tu kato tu. Dari ma abang dapek pitih ko, tolong katoan. Aniang jo lah kau. Alhamdulillah. Nomor nan ampek angko tu lai kalua. Kalua nomor ampek angko tu yo, Bang. Awak tadi malam mimpi lo mah, Bang, cek. Kadang baiyo-iyo masang betih laki bini tu, Bapak. Ma nabata minal haram, fannaru aula biha, kato Nabi. Apa-apa yang tumbuh dari yang haram, maka neraka yang layak untuk orang itu, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu, ibu bapak, laksanakan salat, hindarkan perbuatan-perbuatan yang haram. Supayo baa? Khusyuk, tanang kito berubudiah kepada Allah, dan khusyuk kito untuk bermakrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kok tapaku juo di nan kasa, dak ka basobok wak dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekolah kajian tasawufnya, ibu bapak. Nabi pun mengatakan, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Siapa yang kenal dengan dirinya, maka ia akan mengenal siapa Tuhannya. Baa tu pangan awak manarawang, baa tu pangan awak risau, kano ndak jaleh sia Tuhan nan awak sambah tu. Tidak kenal dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak kenal dengan yang disembahnya, dek a marusuah, dak jaleh siapo Tuhan. Tu mangko siapo yang kenal dengan dirinyo, maka akan kenal siapo Tuhan. Sikolah kito mangaji, ibu bapak, diri awak. Ma yang diri jasmani, ma yang diri rohani, ma yang diri mazmumah, ma yang diri mahmudah. Kalau dalam tarikat Syattariyah, ma yang a'yan sabitah, ma yang a'yan kharajiyah, ma yang ruh tamayis. Kaji-kajian tasawuf. Ko, ngaji-ngaji tarikat tu gilo awak tu, ko. Dak ado urang dek gilo, dek mangaji dek, ibu bapak. Seluruhnyo berkiblatan kepada Nabi Muhammad. Urang dalam tarikat Syatariyah, seandainya mangkaji silsilah tibo kapado sahabat Nabi Ali bin Abi Thalib, seandainya mereka dalam tarikat Naqsyabandiyah, seandainya mangkaji silsilahnya tibo kapado sahabat Nabi yang namonyo Abu Bakar As-Siddiq, seandainya orang yang dalam tarikat Samaniyah, sampai kapado sahabat Nabi yang namo Umar bin Khattab, seandainya orang tarikat Saziliyah, tibo sahabat Nabi namonyo Utsman bin Affan, seluruh berkhidmat kepada Nabi, mempunyai metode-metode jalan yang berbeda, tetapi tujuannya sama, untuk mencapai rasa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo tu, Bu. Oi, iyo tu. Ah, ko duo poin perintah Nabi. Solat dan tinggalkan yang haram. Kato Nabi, "Ma nabata minal haram, fannaru aula biha." Apa-apa yang tumbuh dari yang haram, maka narako nan layak untuak urang tu. Kan ndak talok awak masuak narako tu, nak. Batanyo ambo ka dunsanak ambo di siko ko. Awak di siko ko pengen masuak sarugo atau narako? Batua 20 urang nan manjawek baru. Dunsanak ambo, awak pengen masuak sarugo atau narako? Iyo rencana ka sarugo sado alah ko? Ndak ado rencana agak singgah sabanta ka narako? Oh, iyo santiang, ya. Singgah sabanta je ndak muah. Batua ndak muah awak. Angek narako tu. Pernah awak ka situ? Hadis Nabi mangatokan ko, firman Allah mangatokan ko, angek berarti api tu, ya nak? Berarti, sedangkan api di dunia sajo ndak talok dek awak dek, Ibu Bapak. Tahu ndak Ibu Bapak, apo sebabnyo api tu jatuah ka muko bumi? Ko dalam tarikh diterangkan. Bu, hello. Ketika Nabi Adam diusir oleh Allah dari sorga ke muka bumi, tacampak antaro Adam jo Hawa, Ibu Bapak. Adam diusia dek setek malakukan dosonyo, yaitu mamakan buah khul, ilang seluruh pakaian, tacampak ka muko bumi. Minta ampun Nabi Adam. Apo doa Nabi Adam, Ibu Bapak? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Lah ditarimo tobat Nabi Adam, baru takana makan dek Nabi Adam. Sabalun ndak do makan-makan tu, minta ampun jo taruih tu. Dek setek malakukan doso, minta ampun jo taruih, manyesal perbuatannyo. Beda jo awak. Awak doso batimbun, doso banyak, amalan tipih, nan makan batambuah, nan buang aia lasuah, nan lalok lai bakaruah aja. Nabi Adam setek malakukan doso, rusuah baliau, nangih. Ditarimo tobat Nabi Adam, baru takana makan. "Ya Allah, agiah ambo makan." Dijapuik dek Jibril, diagiah biji-bijian, Pak. Biji-bijian. Disuruah Nabi Adam bausaho dulu. Jadi, iduik ko, Ibu Bapak, ado usaho. Bausaho dalam iduik. Ado usaho awak, karano usaho itu adalah ibadah. Mandoa-doa jo Ibu Bapak, apak-apak di rumah, "Ya Allah, agiah ambo rasaki, Tuhan. Ambiak, agiah ambo rasaki, Tuhan." Mandoa jo taruih, bausaho indak. Ah, lakik balangau awak, ndak ka tibo-tibo rasaki tu. Arti ba, usaha itu adalah ibadah. Lah bausaho ditanam biji-bijian tadi, Bu, ditanam biji-bijian tadi. Lah masak biji-bijian tadi, untuak mamasaknyo, baru takana api. Lah tumbuah biji-bijian sayua-sayua tadi, untuak mamasaknyo baru takana api. Api alun ado di muko bumi lai. Mintak ka malaikat Jibril, "Jibril, mintak ambo api untuak ka masak di muko bumi." Diambiak, dijapuik kapado Allah, "Ya Allah, Adam pengen api untuak masak di muko bumi." Ah, kecek Allah, "Kalau masalah api jo api, mintak ka malaikat Malik, panjago pintu narako." Datang malaikat ko ka malaikat Malik, "Wahai Malik, minta ambo api narako tu ko untuak Adam di muko bumi." "Bara gadangnyo?" "Sagadang bijo bayam jadi." Apo kecek malaikat Malik, ibu bapak? Kok seandainyo sagadang bijo bayam, api narako diangkuik ka muko bumi, mako anguih langik jo bumi, tidak akan ado makhluk yang bisa hidup. Baliak ka Allah, lai ndak ado buliah dia Tuhan. Kecek Allah, minta api narako itu saparo dari bijo bayam, gadangnyo. Singkek kisah, Malik, minta api narako untuak Adam di muko bumi. Bara gadangnyo? Saparo dari bijo bayam. Kok saparo dari bijo bayam, kato malaikat Malik, api narako engkau angkuik ka muko bumi, mako kariang bumi sadoalahnyo, dak ka ado aia doh, dan tidak akan ado kehidupan di muko bumi. Dak buliah di malaikat Malik dek, ibu bapak. Api ko diangkuik ka muko bumi maso dulunyo. Ngadu ka Allah, "Ya Allah, dak dapek di malaikat Malik dah Tuhan." Kecek Allah, "Minta api narako itu untuak Adam di muko bumi, titah daripado ambo, gadangnyo indak nampak tapi taraso." Kiro-kiro ado tu, Pak? Nyo ndak nampak tu, tapi taraso ado barang tu ndak? Ado. Kok indak, baa awak jo Tuhan awak tu? Lai nampak Tuhan tu di awak? Indak. Tapi Allah itu bisa dirasakan di setiap segi-segi kehidupan kita. Berarti kan sangaik keteknyo api tadi tu. Iyo, Bu? Diminta ka malaikat Malik, "Hai malaikat Malik, minta ambo api narako tu, titah dari Allah untuak Adam di muko bumi. Bara gadangnyo?" "Indak nampak doh, tapi taraso api tu." Baru diagiah di malaikat Malik. Apo pasan malaikat Malik, ibu bapak? "Sebelum engkau angkuik api ko ka muko bumi, tolong engkau randam tujuah kali randam di dalam sungai sarugo." Barandam lo dulu, Bu, api narako tu. Setelah dirandam oleh malaikat Jibril, baru diangkek, dibaok gungguang dek malaikat Malik, dibaok tabang. Kamalah api nan sangaik ketek ko, ka dilatakkan, karano angeknyo sangaik. Taruih tabang, tabang, tabang. Dan adolah nampak dinyo gunuang. Dilatakkan ka ateh gunuang tu, balambek-lambek malatakkan, batanang-tanang. Pas malatakkan ka gunuang itu tu, tar! Gunuang malatuih, ibu bapak. Malatuih gunuang tadi, dan tapacah gunuang manjadi tigo bukik, dan api tadi babaliak ka narako baliak. Pecahan-pecahan batu angek itulah yang dibuek urang untuak manjadi api di muko bumi ko. Kok takah tu angeknyo narako, patuiklah ndak talok singgah agak sabanta je. Mako dari itu, ibu bapak, seandainyo kito mengikuti sunnah Nabi, jejak-jejak Nabi Muhammad, pasti kito akan diselamatkan oleh Allah karano kito dekat dengan Nabi Muhammad. Ibu, ado tujuh sunnah Nabi yang tidak pernah ditinggalkan selama hidupnya. Pengen tahu, ibu bapak, ndak? Ado tujuah sunnah Nabi, salamo iduik indak pernah ditinggalkannyo. Memang hukumnyo sunnah, Pak, tapi Nabi kito ndak pernah meninggalkan. Pertamo, Nabi awak tidak pernah meninggalkan solat berjemaah. Solat berjemaah. Kaduo, Nabi kito tidak pernah meninggalkan solat tahajud. Katigo, Nabi kito tidak pernah meninggalkan solat duha, walaupun dua rakaat. Nabi kito tidak pernah meninggalkan bersedekah, walaupun 1.000 sehari. Nabi kito tidak pernah meninggalkan bersiwak atau gosok gigi. Dan Nabi kito tidak pernah meninggalkan puasa Senin Kamis. Nabi kito tidak pernah meninggalkan membaca Al-Quran. Itu tujuh sunnah yang membuat sukses kemudahan-kemudahan hidup kita di dunia. Maka dari itu, ibu bapak, acara Maulid Nabi ini adalah intinya supaya melekatnya cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan bisanya kita mengikuti jejak-jejak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ibu bapak, itu nan dapek ambo sampaikan dulu. Talintuang ka naiak, tasingguang ka turun, lidah kiak indak batulang, kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kalau gawa mintak ditimbang, kalau doso ampun nan labiah. Atai-atai si bungo atai lah kambang bungo sitawa, walaupun tacacah jangguik ka lantai, manusia ko basipaik gawa. Merpati batalua ijau, tibo di lantai pacah balah. Luko ati bukan dek pisau, antah dek galatiak ujuang lidah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan, bukan mamilang tando dek pandai, mamilang untuak diamalkan. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek gadiangnyo, manusia banyak tadorong dek ebat, santiang, kayo, rancak, sarato pandainyo. Kok tajadi nan bakian, ambo minta maaf kapado ibu bapak. Lai bamaafkan ambo tu? Alhamdulillah, kalau maaf alah dibari, tutuik perbuatan kito dengan kulimah. Siapo mati dalam kulimah, salamaik tubuah pulang ka tanah, salamaik nyawo baliak ka Allah, diakui Nabi masuak sarugo jannah. La ilaha illallah, kulimah tauhid ka payuang panji. Siapo nan sayang ka kulimah Allah, salamaik nyawo wakatu mati. La ilaha illallah, kulimah tauhid pangulu zikir. Sia nan banci ka kulimah Allah, akan patah lidahnyo wakatu mati. La ilaha illallah. Baco. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'asu, insyaallah ta'ala minal aminin. Di ateh kulimah kito iduik, di ateh kulimah kito mati, di ateh kulimah kito akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.